Match the letter with picture. A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for goat, H for hen, I for ice cream, J for joker, K for kite, L for lion, M for monkey, N for nest, O for owl, P for peacock, Q for queen, R for rat, S for sun, T for tiger, U for umbrella, V for van, W for watermelon, X for xylophone, Y for yak, Z for zebra। ভিডিওটি যদি ভালো লেগে থাকে তাহলে একটি লাইক এবং চ্যানেলটি অবশ্যই সাবস্ক্রাইব করে রাখবেন।